Halo, sanak. Baa kaba, sanak? Lai sehat, sanak? Jawek lah siko, sanak. Sehat, Da. Lai ado sanak kiro-kiro, yo? Cak ndak ado deh. Ah, tu, Da. Iko, sanak, kan urang ribuik masalah rokok ini. Ah, rokok jadi ribuik urang, sanak. Eh, Da. Piak maleh manyabuik-nyabuik rokok urang mah. Beko jan namo awak tasabuik beko. Dapek samo-samo akur ini. Samo badunsanak se kan, akur-akur se lah awak. Ndak usah disabuik kan masalah rokok iko lah, rokok iko, dicacek-cacek rokok urang. Ah, isok se punyo sorang-sorang rokok awak tu. Yang ma nan lamak manuruik awak, itu isok. Oh, iyo. Contoh awak, rokok se ko rokok model maha dek awak mah. Kalau sanak tahu bali mah, takajuik sanak, maleh nyabuik an. Yo, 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 yo. Besok setang lah. Ha, sabana lasu lah. Ko sanak bacakai gara-gara rokok. Beko ambo rasok rokok bali maha, beko paniang pulo sanak di rumah. Taragak diambil ka ubun-ubun tu. Ha, model lauk paniang dek nyo. Dapek kini mah ndak usah ribuik masalah rokok. Ko rokok urang tu, ko rokok urang Nestle, ko rokok urang Sampoerna, bia se lah rokoknyo. Itulah salero inyo, baa lai. Ha, samo ibarat makan nasi padang mah. Yang hobi pakai ayam, yang hobi pakai sayua, ha. Kalau hobi pakai sayua, ha, hobi pakai ikan doh, pakai ayam. Tu mangko ado nak kuruih model ko, tapi pitih banyak, ha, ko model ah. Baa sanak tu ah. Banyak pitih Uda mah, Da. Untuak bara hari tu, Da? Iko untuak 2 hari mah. Untuak bali rokok, bali sayua itu yo. Makan duo kali sahari. Rokok ampek bungkuih sahari. Padiah apo, Da? Ah, pitih, eh. Yo, baa lai. Awak iduik happy ko yo. Nyo kalau iduik happy mah, pitih mangalir taruih. Tu model, Da. Tu model. Contoh kini, urang karajo, awak sanang di rumah. Urang nak karajo, awak duduak rumah, pitih masuak taruih. Ha, bagai kiro. Iyo, iyo, lamak, yo lamak iduik Uda nak. Lamak, ah. Apolagi maisok rokok Neselet, wah, warna itam. Ditambah lo kopi warna itam, wah. Wih, padiah, Da. Ondeh. Iyo, lamak raso e. Baraso di tenggorokan, Da. Iyo, lasu. Ndak ado nyangkuik-nyangkuik e doh. Kalau ibarat tolohan mah, lasu naik tanjakan Sitinjau Lawik je. Bak kato urang-urang Sitinjau Lawik mah, lasu naik Sitinjau Lawik. Ndak ado sandek-sandek e doh, pergi doh je. Lasu ah. Jadi, a pasan Uda untuak urang-urang, Da? Pasan awak kini ciek nyo. Kok dapek awak samo-samo akur lah. Awak ko samo-samo urang awak lah ibarat tu. Samo manjago se lah. Ndak usah cari permusuhan lah. Kalau iko urang bia se. Isok se rokok sorang-sorang tu. Tapi kalau ingin mancubo rokok awak ko, kontak se bisuak ko. Ko rokok urang kayo, Da? Iyo, ko rokok urang kayo ko. Nan pamerek, eh? Nesilet. Nesilet, yo, Da? Iyo. Ko rokok model lamak Jakarta ko. Ha, Jakarta ko. Di Padang ndak ado doh. Lah cari Padang lah, be Padang, be sahari se be ka Padang, ayo. Bali tiket pesawat sajuta motor. Ndak dapek rokok ko doh. Kami cari rokok ka Padang mah. Tapaso bagi pitih gaek lai. Cari rokok di Padang, ndak sobok doh. Tu baliak Jakarta, liak. Soalnyo Jakarta gudang pitih, Wak. Kalau karajo kini mah, maleh nyabuikan. Karajo sanang-sanang ajo. Tapi alhamdulillah lah, pitih masuak taruih. Model-model nan panik yo. Tapi aka ilang dah. Bagai kiro sanak tu. Iyo sanak, paruik yo mananyuik satiok ka makan dulu lah. Beko diulang sanak yo. Lah. Hop.